Чоғархы Асхыс аалдағы футболҷы команда алты ирге паза читі хысха пӧлілче. Иреннернің ӱс, хыстарның ӧмезіне тӧрт команда кірче. Мында 2006 чылдаң пасти 2000 чылға теере кічіг спортсменнер устарын таптапчалар. Пу чылдағы марығларда олар чиңістіг алай сыйыхтығ орыннарға ла чит турғаннар. Оларның аразында «Олимп ізенізі» паза «Туп Меспек» турнирлерде. Мин уже 4 чыл ойнапчам, минің тренерім Мамышев Евгений Филиппович. Пис чурғы Сочизар ілдірем, ну, Туапсезар ойнирға, Красноярсксар, ам пу чыл тоже февральда Красноярск парарбыс. Мындағ оңдайнаң кічіг спортсменнер аразында тимненіс улуғ марығларға пірдее тохтабинча. Піс алан туста команданың тренері городсар киректернең парыбысхан полған. Че анзы олғаннарға пірдее харығ полбаан. Олар пос алынҷа тренировкалар иртірчелер. Ну, піс, ну, средний группа, ну, ойнапчабыс. Республиканский, отборочный, первенствода, ну, араласхабыс. Ну, сидік полған и, ну, пірее чирде сидік, а пірее хайда уй. Пу чоохты киречілеп, алты ир оолағастар командазы ирткен тынағ кӱннерінде ле пос частығлар аразында аймахтағы марығны пазох утып алған. Килчеткен тынағ кӱннерінде сах андағох марығда читі хыс команда аралазар. Мының чайғыдағы ойыннар тоозылып, хысхыдағы марығлар пасталчалар. Чоғархы Асхыс аалдағы команда кічіг футбол школаларға тіп Россия чӧріміне хозылча. Аның хоостыра олар аймах, республика, «Талант арса Сибирь» паза Россия чемпионаттарында аралазарлар.